gynnyrch newydd ar y farchnad i bobl y ddinas sy'n methu'r wlad, sef tin yn cynnwys ogla'r wlad. Mae'n fwy fel tail i fi a chi. Dwi wedi dod i Fangor i weld mae'r trigolion yn neud ohono fo, ond hefyd, gen i hwn, sef surprise bach iddyn nhw mewn tin. Gan i weld beth maen nhw'n neud ohono fo, Mae yna gynnyrch newydd ar y farchnad ogla y wlad. Mae'n gwerthu fo'n Germany, iawn. Fresh. Don't smell bad. Ach fi. €5, sy'n gwneud fo. Na. A beth oedd hwn? Dyna? Mae di rhechan fi, ond bod... Na. O. Ti'n licio fo? Na. Dwi'n gwybod? Na. Na. Just trio fe. Go on. Afiach. Mae hwn yn rhywbeth bach taid o dal bora ma i fi. Beth yw hwnna? Ti'n strwpiad i drwy'n nhw? Na, i fydda'n... Dwi wedi gael go, ia? Neu perfume fi. Allan o chwys fy hyn. Trwy'n pw. Pw? Yndw. Ti'n meddwl bod chwys fi'n rhywbeth o pw? Mae hwnna yn codi pwys ar y fe. So chdi ddim yn gwisgo hwnna i fynd i dre? Na, mae'n drewin o ffens. Res fi gyd i fynd o'r fain, chi. Benny, dwi'n siangan yn Do. Boes o crio?